cool dudes, fi yw cool. Ag dwi wedi goffin y tŷ. Yay! Ond yn creative achos, fel, yeah. Gyd gorau wneud rwan ydy just adio un neu ddau o stwff fel peth crafftio ag stwff fel hynna. Actually, dwi'n mwyd ender chest i fewn achos dwi yn amazing. Ag dwi am rhoid i fewn, dwi'n rhoid i fewn crafting table, furnace, brewing stand, a beacon, achos dwi'n licio fo. So, brewing stand dwi'n hoio. Dwi'n popio hwnna lawr, a wedyn, dwi'n hoid hwnna just efo. Dwi'n hoid beacon efo na. Achos dwi'n gallu. Dwi'n cofio. Mae'n cool. Ond dwi'n defnyddio fel decorative item. Okay. So I'm going to save the game. Do this change a sec. You cannot buy download because okay. Exit game. Exit and save. Cancel. Would you like to unlock the full version of the text pack? Exit. What? So os dwi'n deud, dwi'n cool dude, dwi'n... survival. Okay, so dwi'n loadio. Okay, Minecon was 2030. Ydy di safio fo? Wel, lle mae o? Ydw i wedi neu ydw i wedi hoio ochr arall? Okay, beth dwi'n neud eto? Ag wedyn dwi'n neud o heb y texture pack. Ag wedyn bydd popeth yn okay. Right? Ie, talo popeth fod yn iawn. Dwi'n meddwl. Achos... dwi'n yn siŵr. Okay, so dwi am newid. Okay, so dyna fo, dwi'n newid y game mode i creative, a wedyn loadio fo fyny. Okay, so dwi'n trio wneud hwn yn iawn. Voila. So mae fod i fod yn fyma. Chos mae hwn yn darn dda i mynd. Okay, so be dwi'n cael yw o'r un peth a tro diwetha. Chos dwi'n licio fo. Ag... lle mae birch? Birch! Dyna fo. A wedyn... lle mae dryso? Mae dryso? No, mae dryso yn fan'na. Right, yep. Dryso. Ydw i fod i dragio fo lawr newydd? Wel, dwi'n angen cael hwnna. Wel, dwi'n angen hwn. Dwi'n angen hwn. Hwn. Na, dwi'n cael beth cyntro yma. A dyna fo. Gobion birch. So byddwch sydd o'n 1, 2, 3, 4,
5. A wedyn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dyna fo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dyna fo. So wneud o'n 9 gan 9 achos dwi'n licio cael yn gyfartal ac mae jyst yn edrych yn well. Ac fysa'n licio jyst cael o fel cube achos dwi'n modern a hwnna be mae pobl modern yn neud. So, yeah. Dwi'n cool. Just kidding. 1, 2, 3, 4. Ie, oedd yn 4 i fyny. Oedd. Okay. Popeth yn iawn? Yeah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ac wedyn 1, 2, 3, 4. So, gotcha, touch o popeth. Dyna fo. Wel, mae'n neud ti yn hwyl, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bydd o'n hwyl. Dwi'n meddwl. Just trio cael hwyl. Okay. Wel, dwi'n neud un fi pyn bach yn fwy, ond pyn bach yn llai. Fel, dwi'n neud o'n dewach, ond dwi'n neud o'n llai. Fel fi. Just kidding. Dwi'n mynd ddew, ond dwi'n fach. Yn y gyd, ydych chi'n cael gwybod. Okay. So. Dyna fo. Okay, so, gan i ddigon i siarad am rwan, so meddwl bydda ddim yn boring! Yay! Bydd gorau wneud gyd gorau wneud ydy just torri y bloc gwylod, a wedyn wneith o ddim, ond wneith o gyd just torri. Achos, rhesymau. Achos os ydych chi yn torri rhywbeth ar y gwylod, wneith y gweddill torri, wel, heblaw am coed o. Heblaw coed. Wel, yn Minecraft. Ond yn y byd go iawn, os ti'n cael gwared o'r peth top, wedyn wneith y gweddill just dod ag disgyn. Okay, dwi angen torri lot o lawr. Wel, dim lot o lawr, just rhesymol. Lot o lawr. Dwi jyst yn licio torri'r llawr. Torri'r llaw, torri'r llaw, torri'r llaw. Torri'r llaw, torri'r llaw. Na, dwi am yn hwyd yn fyna. A wedyn, dwi am yn hwyd yn fyna. A wedyn, yn fyna. Achos dwi byth yn gadael ti, dwi byth yn gadael ti. Prynwch fo ar iTunes. Byth yn gadael ti gan Tsunami. Prynwch fo, mae o gan gorau. Hopefully bod Tsunami ddim yn rhoid fi ar copyright. Dwi'n advertisio chi. Mae o gan Tsunami un o'r caneuon gorau yn y byd. Wel, ganddyn nhw y caneuon gorau yn y byd achos maen nhw'n Gymraeg. A mae Gymraeg yn amazing. A ta dwi'n dweud hynna, dwi'n Wenglish. Gyd yn dweud wrth chi, dwi'n dod o gogledd. Dyna gyd yn dweud wrth chi. Okay. Gogledd o Iwerddon. Just kidding.
Ydych chi'n gwybod bod os ydych chi'n rhedeg ar rhew, ydych chi'n mynd i gyflym? Ag, wel, dyna gyd o'r amser episod yma. Dwi'n gwybod mae'n cymryd amser i wneud tŷ, ond dal, wel, gwelch y tro nesa, cŵl dŵd allan, ie!